Taava iluanni inuuneq nuannertorujugaluarpoq. Kisianni aappaatigoqarami ila alloriarnerujussuugami Kalaallit Nunaanninngaanniit Danmarkimut tikilluni taavalu nunaqarfeeqqami ilineqarluni. Naak uanga nunatsinnut uterfissaqanngilanga. Danmarkimiinnassuunga. Kalaallit Danmarkimiittut angerlarsimaffillit angerlarsimaffeqanngitsullu uani aallakaatitami oqaloqatigineqassapput. Uanilu aallakaatitami kalaallit Danmarkimiittut ilaat oqaloqatigineqaqqaassapput. Kalaallit Danmarkimiittut angerlarsimaffeqanngitsut qasserpiaanersut ilisimaneqanngilaq. Angerlarsimaffeqanngitsut Christianshavnimiittartut 30 sinneqartut aqqusinermi angalaartartumit Kofoeds Skolemit nalunaarutigineqarsimapput. Kofoeds Skolemi kalaallit immikkoortortaqarfianni pisortaq Erik Christensen oqarpoq angerlarsimaffeqanngitsut amerliartuinnarlutillu qasserpiaanersut ilisimaneqanngitsut. Kalaallit Danmarkimiittut ilaat angerlarsimaffeqaraluarlutik ajornartorsiutinik assigiinngitsunik naapitaqartarput. Ilaallu pilersaarutaanngitsumik nuussimasut ajornartorsiutinik qaangeruminaatsitaminnik aporfeqalertarput. Taakkuuppullu sullissisunit ikorfartorneqartuartariaqartut. Oqaloqatigisassatsinnut saaginnariarta. Kalaallit Danmarkimiittut ilaat angerlarsimaffeqanngitsut qallunaamik aappartaaraangamik Danmarkimut nooqataasarput ilaallu qitornaqalertarlutik. Danmarkimut nuuttoqartillugu inooriaaseq allarluinnaq sungiunniagassaq ajornaatsuinnaassanngitsoq arnap ataatsip oqaloqatigisatta oqaatigaa. Aappariinneq aallaqqaammut toqqissisimasoq allanngortartoq arnap kinaassutsiminik isertuusserusuttup oqaatigaa. Arnaq oqaloqatigisassarput aaqqissuisoqarfimmi kiunera ilisimaneqartoq Piamik taaguuteqartissavarput. Pia aappaalu qallunaaq Danmarkimut 1995-imi nuupput. Tamatumalu kingorna Piakkut pilluarlutik meerartaarput inuunerli toqqissisimasoq sivikitsuinnarmik inuuneraat. Piap aappaata ilaqutai inooqatigiinnerannut akuliuttalermata aappariinnerliulerput. Ilaqutariit iluanni inuuneq nuannertorujugaluarpoq. Kisianni aappaatigoqarami ila alloriarnerujussuugami Kalaallit Nunaanninngaanniit Danmarkimut tikilluni taavalu nunaqarfeeqqami ilineqarluni. Taava aamma ingammik erneqqammerluni ila soorunami aamma iluarnissaqartaraluarpugut arnaqatigiiagalugit meeqqagut imaattorlu. Kisianni uanga qaammat siulliit ernereerama uninngaqusaanikuuvunga, nukappiaraannarlunga, makeqqusaanera. Taava ajunngikkaluartoq tassani ila alliartorneralu peroriartorneralu. Imatut immiussummik tassa takussuteqarpoq. Suna tamarmi ajunngitsuusoq. Ilutsinni nuannerlugu. Tassani piffimmi uagut pisuusunut ajunngitsorujummik ingerlaraluarpugut. Kisianni apeqqutaatinikuugakku qanoq. Pisuussutut una imaattornikuuara, ilaqutai ila akulerussuunnut uagut ilutsinnut pulasarami. Taavalu tassani uanga annaasarpara ila angerlarsimaffitsinni sorusunni. Taakkua pisuullutik angerlarsimaffipput allanngortuaannarpoq. Kisianni ilaqutariit akuleruttuartillugu uanga peerunikuuvunga. Soorlu taakku assagaluarlugit. Ingammik aamma nukappiarit. Taava. Tekstiiliin. Taava. Nooqattaalerpoq tassanngaanniit. Piap aappani erninilu najorunnaaramiit illoqarfiit assigiinngitsut nuttarfigalugit najugaqarfigisalerpai. Allamillu angummik aappartaarami persuttagaaneq naqisimaneqarnerlu inuunerannut ilaalerput. Ajortumik pineqartarama. Qanoq? Soorlu. Annersarlunga ila. Allatut tusassanikka annersarama, qiasunga qipimmik matoorlunga. Naammattoorlugit taava allat tusagassiorniarmata. Taava tassanngaanniit paasiartulerpara ilaa tassani innaraluarama suli inuunerani nakkariartuinnaqissaaq. Taava qimappugut ullut kingulliit taanna uffarnera iluatsillunga annersartaarnikuugama uffarnera iluatsillunga uanga ukua tigusassat qaaninneriinnaat tigullugu annikkuuvunga. Taava kommuni sunaaffa matulersoq taamanikkut. Kommuni isertippaanga matoreernikuugaluartoq oqarami ilaa angerlarsimaffissaarullugu ajortumik pineqartartoq. Piap nuuttaqattaarnini toqqissisimanarinngilaa nunatsinnullu uternissi aamma kissaatiginngilaa. Annertunerusumik minnerunngitsumillu immaqa uagut apeqqutaaq tassani. Ilaa Kalaallit Nunaannukaaraluartut ilaa taakku 14-inortut 700 kroner ilaa ilaanni. Taakkua naammaginartigittut sumisinngaakkit. Ilaa uagut inuusugut aamma soorunami ilaa suliffeqanngikkaluartut aamma suliffeqanngikkaluartut ilaa pisariaqartitsisarpugut tamanna, naammattumik uagutsinnut. Inuit allatulli ilaa orusiortutut aamma pineqarusukkaluarput. Kisianni taakku uagut ilaa ikippallaarneri immaqa naammaginartinngilagut, Kalaallit Nunaat suujunnaarpoq, maani Danmarkimi taama annerutigisumik pisinnaavoq. Pia angerlarsimaffeqannginnami angerlarfigisinnaasaminik naapitsinialuttarpoq. Tamatigullu iluatsittuaannarneq ajorpoq. Angerlarsimaffeqannginnami ilaa. Taava inoqatikka ilaarusunnialerpakka ilaa taamaattut. Imertut soorlu arlaannut pisaqattaartut imerniartarfinnut angerlarsimaffeqannginnertik pissutigalugu. Taanna ilaa ammariaqaanga tassa taakku. Aappaa imatut taakku. Kisianni aamma qasunarpoq inuit taamaattut ilaanni isigiinnalerlugu. Nammineq uagut taanna nuannarikkaluarpoq. Angerlarsimaffeqalaaraluarmat immaqa allanngorsaaraluarpoq. Taava suliffeqalerlugu immaqa. Kisianni angerlarsimaffeqarnani. Qanormi soorlu siniffissaqarumallutit kammalaatit toqqat imaluunniit nalusatit ilagisariaqartarpigit ilaanni? Tassani ila utaqqiinnartariaqarpunga ila aperisussamik. Ilaarusunnartunga imaluunniit soqutiginninnerakku taava sarpua tamatigut ila iserusuttaramik aamma. Soorlu. Nammineq nalunngisanni ila qanoq iliorsinnaallunga taassuma iluani. Nammineq aalajangerlugu qanoq iliorsinnaallunga. Taava pulaartarpunga ilaanni inunnut. Taakkua inilinnut. Oqartaramik angerlarsimasut pissuupput nammineq immaqa taamaasut. Kisianni soorunami tukkuffiginnaavoq ila. Imatut nuuffigisinnaanngitsutut naatsorsuusinnaanngilakka. Nuuffigisinnaasutut naatsorsuusinnaanngilakka. Taava ilaanni aneertarpunga pisullunga aqqusinermut soorlu. Qiaruusaarlunga ila qassaatikkaniarsa. Ilaatinnaaq qanoq. Atornartaraluarpoq. Anortarpoq. Sungiutassaanartut. Juliusip Sundholmimi najugaqartoq naapipparput, Juliusi pilersaarutaanngitsumik Danmarkimut 1985-imi nuussimavoq. Juliusip aqqusaarsimasaa amerlaqaat imalu nangippoq. Siullermik ingerlalluarnersaasukussaagaluarama aamma Nuumminngaanniit Kalaallit Nunaanninngaanniit nuulluni ila tupannartarami allanngoriasaartarpassuit sorpassuit. Ima ukiut marluk ingerlalluarniarsarigaluarsinnarlunga ajutuisakkama Nordjyllandimiukkama taava Jyllandimi kujataatungaani oqarlunga. Ukiut arfineq pingasut taakaniippunga. Ima sukkut tamaasa sulillattaavunga sanasunngorniarlunga IFG-ernikuugama ila taavalu ininngajalivillugu tassani ajutoorama Nuummi. Taava sanasukujunni, sukujunni, qisulerisuni sukkut tamaasa sulillattaallugu ukiut marluk maani. Asaasuusarlungalu. Taamatukkuju ingerlakujuinnaq taava. Sukkut tamaasa atualluta. Sumi taamanikkummi aktivererneq ajorami. Bistandiinnartoq soorlu taamatut. Kisianni sukkut tamaasa atuallattaaraluarpunga Kofoedimi massakkut maanna atasoq aamma. Kofoedimiittartorujugaluarpunga taamanikkut. Taamaalillunga asaasunngorpunga Kofoedimi ila. Asuli imatut tissiakalaaginnarlunga ingerlarusunnginnatta. Taamaakkusunngikkaluarama. Kisianni kammalaatikka ila nalunngisakka ila tamarmik taamaakkami allartarnertumik aamma nakkarfigeqqittarput. Jyllandimiikkavit qanoq tassa oqarputit sakkortuunik atuisimallutit. Suu. Suunuku? Imaat Kalaariminngaanniit aallartippunga. Ila Kalaarimik tunniassalerama. Taava iisartagaatortartut sakkortuutartartut speedi, kokaini, kuukkit, heroin, tamakkukujuit. LSD-kujuit. Taamaalillutik taakku nakkarfigivakka Kalaarimik tunniassalerneq. Tamarmik aamma uannukartarami. Kikkut iisartagaasarput taamaattunik, kikkut taamaattunik heroiniusarput, kikkut kuukkiusarput. Uanga nalunngittarnermut taava taamaalilluni ilikkartorakkit nakkarfigalugit. Qanoq misinnarpa? Tuuik. Naa, nuanninngilaq. Inuunissarluunniit isigerusunnanngilaq naggataatigut taamaallaat akornanniilli. Tamakkukujuit. Ima taamaattumik maannaarama. Kalaaleqatinnut. Taakani qallunaajunnaarsuit nalunngikkama. Aamma. Ajunnginnermut qanoq kalappallalluni aasiit ajunnginnermut. Ikiortarakkit ikiugassaanngitsorsiuk. Tamakku iisartagakkanik ikiaroortartut. Speedikujuit, kokainikujuit. Julius, Københavnimut nuukkavit, 96-imi nuupputit Københavnimut. Tamatuma nalaani angerlarsimaffeqarpit? Taava tassa angajunniiginnaavippugut. Qanoq inissisimavit? Sofaani, minisofaajaraanngilaq. Uannaammat. To personer, tamatta. Takanittuaannarpoq. Attaanut maanga nuuttunga. Qaammatit arlallit sisamat qaangiupput. Taakani tassa Christianiami imaluunniit illoqarfimmi kammalaatinni. Kiappallaaraangat silami sinittarpoq. Angerlarsimaffeqanngitsoq. Fredericia-miikkama ukiut arfineq-pingasut taakaniikkama. Pingasunut assinginnittunut lejlighedeqarnikuugama. Maanga nuukkama piniatornarnermut. Iggaveqanngilanga, uffarfeqanngilanga, sinittarfeqanngilanga soorlu taamatut. Taanna piniatornartorujussuugaluarpoq. Tamatuma maanga nuuttunga tassa ima initaartinniarluta sammigaluarpaat. Qanoq ippa silami sinittarluni? Tassa ima ICU-mukartarpusi, soorlu tuperiartarpusi, assigiinnaq. Taamatut tiguinnartarparput ila. Imaanngilaq silami sinikkatta nallinnassaasugut nakinarsarluta. Soorunalimi imaattukassaavugut. Nallinnanngilagut angerlarsimaffeqanngiinnartugut una. Taamatut silami tuperujoortarpugut ila. Ilaannikkut qamani silami sinittarpugut. Qamani sinissinnaagaluarluta. Inuimmi qanoq? Taakku apeqqutaanngillat. Ima inuit soorunalimi ila qallunaat angerlarsimaffeqartuaannarami angerlarsimaffeqanngitsoq. Ima naakkigisassua silaalutut isigisassua immaqa soorunalimi. Kisianni taamaattussaagakkaluarpoq. Inersimasorsuugut, pisinnaarsuugut, aamma periarfissanik ulikkaarpugut. Taamaallaat aamma allakkaanni taamaallaat taava aallartissuugut. Massakkut maani angerlarsimaffittaarneq qanoq ingaat? Ajunngilaq. Ajunngitsukassagaluarpoq kisianni ima Københavns Kommuniminngaanniit Kofoeds Skolemiillu nangaassuteqarfigigamikku ingerlaqqinnassanersimaluni matussanersoq. Tunniutiinnarlugu ila. Taamaaliniarpata ajussaammat ila makkua ineqatinnguagut inissaqanngitsorpassuit sumut pissapput silaannaqa. Taava maaniinnerput ajunngitsukassagaluarpoq. Kisianni saniatigut ila taamatut periarfissinneqarneq inatsiseqarnermut ila uisilaminngaanniit naagaqanngilluinnarlugu tamangiserpunga. Kisiannilu manngiserutta inatsisit ukua malittussaallugit. Amerlanerit tunuariartarami ila ingasagalugu sungiusimannginnamik taamaattinnissartik. Kisianni ajunngitsorujussuugaluarpoq maanillu. Aningaasatigummi qanoq inissisimavit? Tassa ima kommuniminngaanniit tassa ikiorsiutigut taakku pigivagut. Maanilu ineqarnerput akiliisarnata. Taamaallaat qarorsaatit sukujuillu nereqatigiinnissatsinnullu soorlu 100 kroner. Illumut 50 kroner. Inuit 15-ioriaratta ilaa taakku naammapput soorlu taamatut. Kollegiat soorlu kollegiat atupajaanngillat. Qassinik pisartagaqarpit? 6000 sinnilaarlugit tigusarpakka. Erninnaq akileriaruma. Taavalu maanga illumut akiliineq ajoriaratta. 6000 sinnilaarlugit. Sumut atortarpigit aamma? Imerput sumut allamut atussuara. Imigasukku tassa. Taama suissaaleqisaratta, ila suissaqanngikkaangatta ullaakkut soorlu suliartorfissaqanngikkuma soorunami ullaakkut kioskiliassuugut. Paajami. Massakkorpiaq inuunerit qanoq igaajuk? Killeqarfimmiikkama massakkut qanoq taassanerpara. Ila killeqarfimmiikkama. Aaqqinniarsarivaat. Imaannikuuvugut, ila oqaluttuarpunga attannguaq. Allarpassuillu ajornartorsiutit. Taava massakkut iluamik siumut aallarniartussaavugut. Massakkut killeqarfimmiippoq. Inuuneq aappaatigut pikkunaattaraluarluni nuannerluni ila torrallagaangatta iluatakkaangatsigu taava siumut aallarialaartarpugut naammassisaqarluta maanilluni. Ajortuliortoqaanga kinguaallalaarput. Kisianni ajunngilaq. Neriuppunga ammatiinnassavara taava initaartissorluta ila taavalu alla kalaallit angerlarsimaffianngitsut taama maanaarlutik aamma initaarlutik taamaalisinnaasuugut. Tassa taanna anguniarsariorpoq maani. Angerlarsimaffeqanngitsut allat ilagalugit, Ajornartorsiut qanoq ammatigisumik eqqartortarpisiuk? Eqqartorpiarneruna ajoripput, taannaana ila massakkut aamma maani sulisunnguaq eqqarsaatigigatsigu illumi ataatsimiilaarnerusariaqaraluarpoq tamakku eqqartorniarlugit ila tamakkukuju. Kisianni iluamik atornajoratsigu ajornera ilarsui ullaassakkulluunniit Christianialianngikkuni. Imaattoq iluamik aatinngikkunik pulaartoqanngikkunik. Ataatsimiiffiuneq ajorami ima, iluamik aalajangersimasorujussuarmik sakkortuumik inatsisilinngikkaanni imaattoq malissinnaannginnatsigu inersimasuulluta nammineq akisussaalluta ineqaratalu ila fritstille. Taamaammat. Siunissaq eqqarsaatigalugu qanoq pilersaaruteqarpa? Danmarkimiinnissaq imaluunniit nunatsinnut utissavit? Naa, uanga nunatsinnut uterfissaqanngilanga. Danmarkimiinnissaq. Nunatsinnut uteraluaruma, sulilersinnaanngilara aalisartunngukkuma taanna imaattoq. Nunatsinnukaraluaruma susinnaanngilara tappikani oqarfiginnassuanga Danmarkimiinngorsuaq. Danmarkiliarnanga. Ila soorlu taama kammassaarpiarnanga allisaq ukiut 15 20 missaani maaniinnikuulluni Kalaallit Nunaannut ukaqqikkaluarlunga ilisarisassaqanngilanga. Anaanaga pinngikkaanni. Attaveqarnermi qanoq ippa? Anaanaga qatanngutikkalu attaveqarfigigakku taakku kisimi. Kammalaatiminnguakkalu qangarsuarli. Kisianni imatut nuussinnaanngilanga, uteriarsinnaanngilanga. Susassaqanngilanga tappikani. Soorlu maani aamma taamaattoq ila ikkuppiarsinnaananga maanga ataqatigiinnermut. Aammalu utersinnaananga Kalaallit Nunaannut ila tutsisanikkatta grænseland. Qanoq killeqarfiginnalaani soriarfissaqarnata. Illuatungaanut saakkaluarutta. Illaatigisivaasigit illuatungaanut saakkaluarutta illaatigisivaa. Namminerlu aamma ajornartorsiornikuutigaluta taava soorunalimi pik pik imertarpunga. Sammarsarluta. Oqartoqartarpoq, kalaallit uagut tunuarsimaarpallaartugut. Qanoq illit isumaqarpit? Ilumoorsimassavarput. Uummi aamma ila tanngiimaattornermut. Tulluusimaaruteqarnermut. Kalaallisut. Kalaaliuvugut. Ila nammineq pisinnaarsuit inersimasuuvugut. Taava ikiortissatsinnut saaffiginnissaraluarput, saaffiginerugatsigu. Taamaappoq kalaalerpassuit nalunngilara. Ilumoorpoq taannartaa uunga imaattoq ammanerulaaraluarutta ila soorlu ikiorfissaqarutta tassunga saaffigisassarput saaffigipallaarsinnaasugut soorlu taamatut. Ajunnginnerusaraluarpoq. Ima taamaaliorneq ajoratta taamaattumik kalaallit inuiaat soorlu. Ima soorlu maaniittut angerlarsimaffeqanngitsut ila. Ersippiarneq ajorami. Kommunimi nakkutiginnittut, atuarfeqarfiit nakkutiginnittut, politeeqarfiit nakkutiginnittut. Takugunikku kalaallit allassimaneri suuppianngillat ila allatassaqarpianngillalluunniit, nå, det er bare Grønland. Kalaalinnaq atus. Ingen problemer der. Taamaalilluni takunngitsoortarami uffa ajornartorsiusiorneq ulikkaartoq. Initaanngikkaluarpunga suli ila. Kisianni periarfissippunga soorunami arlariinni soorlu helbredstjek kigutileriinneq ICT-mi isertikkusukku suna taama. Tamakkua akeqanngitsumik massakkut imaattortissinnaavara. Taava aamma initaaraluaruma ikiortissavarput aamma indskuddimut pequtinnut, startup-ik aallartinnissamut ikiortissaq. Julius, siunissaq eqqarsaatigalugu arlaannik kissaateqassagaluit sunaassagaluarpa? Angakkoq. Sukki. Tassa imaattoq atangusut. Åben for alt. Tamaat ammaannarpunga massakkut. Aamma periarfissaqarnermut ilaa massakkut periarfissarsuarnut ikkaarpunga. Sanasumik inaarsinnaavara, sanasumik ilinniarnera. Nutserisuusinnaavunga aamma tusilartutut transport. Taava lysarbejde qanormanna serviceområde. Tassani aamma sulisinnaavunga transport, soorlu firma, rengøring, bing bang. Tamaasa. Iluamik kissaateqarpianngilaq, taamaallaat kissaatigiinnarpara maani illup iluamik ingerlassasoq kalaallinullu iluaqutaalissasut iluamik initartortaluunniit kiorneqarlutik aamma inissarsiuinnartoqanngilaq aamma maani ineqartuarput ilaa, inissarsiorunanngikkaluarlutik ingammik artorsaateqarami taamaalillutik maannartarput maani najugaqatigiit ataqatigiinnerput pillugu. Inissarsiuinngikkaluarlutik immaqa arlaannik amigaateqarsimasoq soorlu oqaloqatiginnikkut tarnitigut itinersiulaarlugu imaluunniit isumasiornikkut. Arlaatigut atorfissaqartitsisorujuugami ilarsui. Tamakku aamma taamaappugut soorlu. Taava tamakkua periarfissaqarnerulaartariaqaraluarpugut. Ilannguilu aamma soorlu ilaa qallunaatut naluisallutik. Atuarnerluunniit nalusoq ordblind. Tamakku ilaa allamik Kalaallit Nunaanniissinnaanngillat soorlu. Immikkoortitaasara taava maannaruni maanga tussappoq taama allatut. Qallunaat Nunaanni nuuttartut kalaallit. Amerlasoorujussuit ajornartorsiuteqarlutik qimaapajaaginnarlutik maannartarput. Taakku iluatsitserpiarneq nakkaannangajattarput. Qallunaat Nunaat ammanermut ilaa. Ilisseqarfia, samfundssystemia. Kisianni makkua atuartut iluamillu pisut soorlu ilaqutariillutik, qitornallit aappallit. Taakku ajunngitsumik ingerlasarput. Makkua qimaapajaaginnartut nakkartarput. Maannarusukkaanni qimaaniaraanni maannartariaqanngillat.